Tu jesce, addò vai? Rispondimi, ca veno 48. Nun alluccà, ferniscela, vada ti metto sotto. Mi metti sotto e provate e chiama quando vai. Lasciami in pace, lasciami, t'avverto che guai. Io sto crepando, sto schiattando, sto morendo non so te. Stai crepando, stai schiattando, ora presto siete a me. È questo che desideri, è questo che vuoi tu. Io non ne posso più, sai. No, io non ne posso più. Hai capito che non voglio che jesce? Io mi sono maritata per avere un marito a disposizione mia notte e giorno. Ma tu ti vai a sposare un cacciottello e non un marito. Zitto, non voglio che mi rispondere. Assolutamente, perché se no ti scippo tutta la faccia. Non passarci a saltarmi, che se ne vraste via. E già aspettate a me lì che venga in casa mia a farvi tanti soldi. Ecco che non mi cura, con me t'amboscio. Proprio, tu ammoscia nervato. Ah, non perdono, t'abbandono e me la macchina non sa te. Non perdoni, ma abbandoni e va la stessa senza me. Ah, è questo che desideri, è questo che vuoi tu. Io non lo posso più. No, io non ne posso più. Stiamo parlando qua. Brava. Che assassina. No, io non voglio più soffrire i tuoi maltrattamenti. Sono decisa. Mo mi faccio la valigia e me ne vado a tua mamma. Ah, ne, e che me ne posso. Io mi accorgo un bagaglio e me ne vado a tuo papà. Crudele. Tu sai che io soffro convulsione e tu non mi cura. Ah, ai ai ai. Ma mi viene un svenimento. Ah, corrite. O vado in terra, aiuto, soccorso. Va, va in terra, va e scassa da capa. Va, ma mamma facevi in terra e non mi aiutava manco. Meno male che mi è passata. Ma io sapevo che tu non cariva. E femmine tengono uno svenimento pronto ogni 5 minuti. Povero quell'uomo che vi crede. Tu vedi che bella storia. Ma vivi giorno e sera, che fai contenta e inutile, sta sempre sta maniera. Ah, chi? Tu sei insensibile? Ho chiesto sono cosa nuova, a me l'ho presa simile, io te la girata e proprio. Ma insomma, non ancora hai capito perché io sto facendo tutta questa storia. No, ma perché? Perché sono gelosa, sono nervosa, voglio stare vicino a te. Sei gelosa, sei nervosa, stata sempre a braccio a me. Ah, è questo che desidera, è questa che voglio io. Io non ne potevo più. E non sarà già più.